Kedam tang penang ananing kan pen setami di purong sopialong somindara dang along mede katalona sonsi talon pon bom bang bom lo. Lason thot si aruni phai ECR ni le thot setami AICCTU Nirman Sramik KKISS atum chepatir piponsi CPI ML asaihem along United the Workers Labours and Kisan Pot hipi en ponsi Ingdeng pharoi sira thomkepra nerkep International Mede Mission pen katalon pon. Mede pulote lake pirthia dang pialong sai ka chutiki la pen sai ka chong data tum kisung pen ke jok la pen ajakong arona teng pen kachelong arani lo bangso mede abang ke kedam tang pharo craner kebra truck aning kana hut katalon pangcheng ponsi piniar ni anabang ke ingdeng pharo isira thom kebra ner kep an nang pleng tang lo sitame bozar jong se langdam pulote ili rada tu idukela gara tu chongdan chutiki ara tu ason tina hormu ke nam halonsi nagman ke opset anuba ke ador adam pati kan motor ke batu pati sia nuwa ta hormu ta ador la pente non bangso loksabha election tanggapen non tumi di gaban ke ijo jang tu ador gali e hormu portal ke doan hormu ador bangso melong manpen em barim Ruby Kumar Phangcho amlong ingti KSA kongchun bang sumit timung KNCA pen pratima ing hi pilapen CPIM elalong claim bang phu bang piatum chetong dun Narendra Modi asonson rata tum aningi chithia teng ke rata sarkar manpu sitame piniye bangke rata phan ke langnia sarkar ka leadership piniye bangke alanli hin pena bangke la kethe industrial atoma kethe multinational company sarkar ke mande ini ran iklan dak lodikan ke nasi lahe kato ole sarkar atum aniti ke chok sebem ini abangke na tai ke sutiki arar atum pen itu kelong sok sang ladat hamsu harmi lapente nimpo lapente jalo kiti klempen tenangan atangkap kelong menyadim ini bangke sarkar ke bahinten MSP minimum support price certificate and job atau reform Harsing Rong hang report KTV News